Цӕгат Ирыстоны уӕззау атлетикӕйӕ иугонд командӕйы тренер Золойты Хъазыбеджы Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ схорзӕхджын кодтой Уӕрӕсейы физкультурӕ ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕджы номӕй. 33 азы дӕргъы ӕрвылбон Золойты Хъазыбег ӕрцӕуы залмӕ, суинаг уӕлахиздзауты цӕттӕ кӕнынмӕ. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ дзы сӕрыстыр сты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фӕлтӕрдджын тренеримӕ спорты бӕрзӕндтӕм цӕуын ӕнцондӕр у. Дыууын ӕртӕ азы мыл куы сыххӕст, уӕдӕй абонмӕ ацы спорты хуызы дӕн. Уӕззау атлет кӕй дӕн, уымӕй афтӕ сӕрыстыр нӕ дӕн, тренеры куыстӕй куыд разы дӕн. Тренер уӕвын мын тынг ахсджиаг у. Кӕд Золойты Хъазыбегӕн фыццаг бакастӕй тызмӕг хуыз ис, уӕддӕр ӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ дыккаг фыдыл нымайынц. Кӕм хъӕуы, уым сӕм хуылдӕр фӕкӕны, ӕппӕлын сӕ кӕм хъӕуы, уым та сӕ ӕппӕлгӕ ракӕны. Давай. Что и следовало ожидать, потому что не работаешь как надо. Снимай. Уӕззау атлетикӕйы сӕйрагдӕр ӕрмӕст тых нӕу. Хъуамӕ удӕй дӕр фидар уай. Атлеттӕ ерыс кӕнынмӕ куы рахизынц, уӕд сын иу минут раттынц. Рӕдийӕн сын нӕй. Уымӕ гӕсгӕ уӕззау уӕзмӕ хи рагацау цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Психологические качества без них никак. Психологон ӕгъдауӕй спортсмен хъуамӕ хъӕддых уа, уымӕн ӕмӕ уӕззау штангӕйыл фӕтых уӕвын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Уымӕ гӕсгӕ спортсмен хъуамӕ фидар уа. Тренерӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ тынг разы сты. Золойты Хъазыбег уӕззау атлетикӕйы бацӕттӕ кодта цалдӕр дунеон чемпионы, олимпиадӕты призерты. Йӕ ахуырдзаутӕй иу у Гусалты Зӕринӕ. Уымӕ фидӕнмӕ бирӕ бӕллицтӕ ис. Иу уысм дӕр дызӕрдыг нӕ кӕны, ахӕм тренеримӕ спорты бӕрзонд къӕпхӕнтӕм кӕй схиздзӕн, ууыл. Самый лучший человек для меня. Мӕ тренер ӕппӕты хуыздӕр адӕймаг у, ӕппынӕдзух ныл кусы, ерыстӕм нӕ цӕттӕ кӕны. Йӕ хъару нын не вгъау кӕны, цӕмӕй ерыстӕй уӕлахизӕй здӕхӕм. Золойты Хъазыбег йӕ размӕ нырма бирӕ хӕстӕ ӕвӕры. Сӕйрагдӕр – олимпиаг чемпионты схъомыл кӕнын.